tonganba school singna louba class 10 gi pre-board amadi class 12 ki pre-council examination da fail oiba Maheiroising BOSEM amasung COHSEM na louba examination da exam Thaba Yahandaba haibasi Yamna Laibak Thibani haina Kangleipak Students Association KSA gi HRD Secretary Toijam Ranakumar na phongdorakli Kuyathong da leiba maheiroi loop asigi head office ta pangthokpa pawgi mifam amada wafam asig phongdokleduna mahakna hai masa school na louba pre-board examination amasung pre-council examination da mark name na phangba natraga fail oiba Maheiroising da school na fine chawna thelaga Maheiroising da hotnaningbagi ithil ama fawhali hairabasu school kharadadi thawung asi achouba senda lambi ama oina chatharakpa thengnare Masa-masagi school na louba pre-board natraga pre-council examination da mark nemba Maheiroising adu BOSEM amasung COHSEM na louba examination da mark nemna fanglani haina hekta haiba yaba nate pre-board natraga pre-council examination da fail oiba fine thiba ngamdaba maheiroi kaya exam Thaba Yahandabagi thawung asi Yamna Laibak Thibani maramaduna maheiroi gi career manghalakadaba thawung sing asi makatana chathabigano maheiroi khudingmakta manaba khudung chaba fanghanbiyo haina mahakna makatana phongdokhi asuk yamna tha taramapan hena khoi manipur sida khoi tanglu tadana lelaba kana sida akhoi gi form fill up ki man si yam ka hen loksan bugumba adagi di tamdaba thagi fishing haitare tamdaba thagi fishing asi hena loksan bugumba asi tobiganu kayumba makata na toromba taragadi khoi madugi school adu da khoi kesna khoina sarapka thawok singda masana yana lobiu loina na asigum laba form fill up ki man henba tamdaba fish tamdaba thagi fish loksan ba amadi asigum laba khoi gi pre-board exam pre-council exam da fail oiraba mark ni Maheiroising asi exam thaba yawe haibagi sana bim lakpa taragadi Kangleipak Students Association head office khoi gi khuyathong da leiba sida pau bibiro natragana khoi KSA gi khoi gi Facebook ki page Kangleipak Students Association KSA head office haraba Facebook page sida pau bibiro thongmanaba maheiroi khunai amagi damda KSA na thonglawna hangba thamjari